Tini nougkha sal 3 August, saisni bosi kolpheh ba wo, ro Silasora Bru Settlement, Groinang para wo, bosa brouh no ching tmang bo wo kthumlaima tong, bosa brouh bai hingmo ni kau tui ye, media lai phari ye, India ni sorkar, Tripura sorkar no chung kau sanai mchungmo khe bo se. Bosi saisinoi bosi khol wo Tripura, Mizoram, Bru ni houhgra central khe ye chung Mizoram thanng panda hing ye, thanngmani hing ye ain khemo no thanng ya ong ye, Tripura ching tonglai ha, tong anmani khe chini agreement khemo chung no ri ha, sachidouh bosi saisni bosi khol wo. Khe abo agreement no bo lekha, taoh wo chini yak wo tong ou. Khe boro ching no agreement ni mote wo chung no kau ri yag ye samung tangmo khe, taoh wo ching munghama ro Tripura tong ni ongthou hingmo ting ya ha. Khe nouh tangnai panda wo 1,50,000 chini no ri ha. Hing khe chini account no 4 lakh fixed deposit ri ha. Khe abo thao phi ya mani chánima bosinoi mairung free ration chini no ri ha. Hing khe saisi bama, ba khe taldouh mai nai mai, tachaih mai nai mai, tachi mai nai mai, mailai tong. Khe abo ni ching takhlai wo khe boro Groinang para wo khe brouh nouhthai 2,304. Taoh bo August ta wo khe bosinoi chánima brao no paisouhmo bosi, kathaohmo bosi no July tal ong khe pai ha, taoh boro khe bosi thamma bosi broima par lai sathatma ha. Khe aboro zaga zaga ni location no chung si ou, Ultasora wo pho, Silasora pho, Bungopha wo pho, Hambai para, Kananta, Khasmai para. Aboro khe bodei khe chini no ration card ri yag ou, AAY Bru. AAY Bru wo ri yagmo khe saong ni sechi chaila nougkha talha ni. Khe abo bosinoi kapai khe nouhkhongha ni sekholpheh chra ri yag ou. Khe jila jila wo abdei khe ri tongmo. Ro Groinang para wo khe nouh hano pho ri yag ya. Arda ri ya lugu rao. Brao no ri yagmo khe saohhung ni seba. Kenoi tong khe sechi, ketham tong khe sechra. Te location no le saohhung pho sekholpheh chra ri yag ou, kenoi no pho sekholpheh chra ri yag ou. Khe taoh brao mairung mai ha, dio pho khe ti ha. Arpho chini lugu rao, brao chá ye houhphuh nai panda wo, sorkar tre zaga wo ri yagmo, abdei khe ri ya ni panda wo khe se tini wo chung boro bahchaima tong. Khe taoh brao dio wo chung nai ha, nouhha ni ya, saohhung ni seba seba, nouhha ni seba mai nai tong ou, nouhha ni sechi mai nai tong ou. Arpho tre location wo sekholpheh chra mai dei khe, ro ni pho mai ni ongthou hing ye, tini brao bai chung kau mthi ri nai ha. Ong bai tini media no lai phari ching samchungmo khe, chung no naimo naimo, ching agreement je khe nai, Union Home Minister, Home Secretary, Chief Secretary, Chief Minister rao chini maimar theihmar no gondogol kroi khe ri ni ongthou hing ye tini ching kau kchai ou. Khe judi bo no sekholpheh chrama se ching no ri ya ong mi ha se khe, chung boro ni nouhthai 2,304 rao le aring tongmai ya nai. Je nangmo dei sorkar ni manoi phongthou, tini ha ni manoi phongthou, chini khorang, chini bsaoh, chini manoi, je nangmo dei khe ching yak pho ma phung nai, mkhu pho ma phung nai, abo dei khe je manoi pho chung ma kla nai. Ong bai ching si ou, taoh 15 August khe joto Bharot ni sason sal. Ching pho joto khusi khe ching tong ou. Mai khe chaya, nung ya khe tong nai panda wo khe khaukchuima bo wo. 15 August ni buskang wo bo chini khaukchui tongmo no nai ni ongthou. Arda ri ya lugu rao. Ong baoh ye tini Bharot sorkar si ni ongthou. 15 August le India independence se chung pho aboro khusi khe tong chu ou. Chung pho aboro maithai, bajuthai chung pho tong chumo se, tini wo se chini mairung ma chiyan tong khe ching brekhe baju mai ni, brekhe ching sason ong sing mai ni. Khe abo ni loge ching sa ni nai ou, Joto ni bo panda boro ching agreement khemo wo 3.8 wo je Tripura tongnai rao khe le special development ri ya nai. Tini jora pho ri ya kho. Chini bo panda mungha project pho phai ya kho. Chini panda wo mungha pho haba lamo kroi khomo karone khe tini chini Home Minister Amit Shah, abo dei khe Tripura ni Mukhyamantri Manik Saha, Doctor Manik Saha, bono zai khe ye haba la khuthou. Khe abo loge wo 4.2 wo ching no ri yagmo agriculture land, chung no ri panda wo chung kau khalaimo dei khe, tini yo krungha pho 1 inches pho ching no ri ya kho. Kuai khe nai pho mai ya kho, phathoi khe nai pho mai ya kho, khithai stoithai ni baoh pho, je ching no 30 by 40 ni bade khui le, chung krungha zaga pho, chini mai nima, chini bagra ongmaimo mungha pho khe ya kho. Ar de ri lugo rao? Are ba wo, chini nouhthai ni pata, chini mung khe ni ongthou. Khe tangchanma ni agriculture land, je thing zaga wo, ching no juga ye. Bo nouhthai no forest wo nching ching no tuikhouh ri ha. Tangchanma pho forest wo nching de ong ha, sorkar ha nching de ha ching no khe ri ni ongthou. Ang bo chung kau bang sa ni nai ya, bo AY chung no, taoh wo bo sinoi kamo ni. Chung no je chámarma chápai ha hing ye, chung no yak hoih ye, nosto khe ya dei khe ye, brao ni maimar no bo le, brao ni theihmar no hing ye, theih ri ya ni panda wo khe, chini lugo bo sa kthum rao. Chung bo no chini khatungmo, judi chung no ri ya ma, ri ya ha se khe, ching le are le tong ya nai. Media lai phari chung kau sa ha, Tripura sorkar pho si